بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «أوصيكم بتقوى الله». АллахӀах кхерарца весет до ас шуьга. «والسمع والطاعة وإن عبد حبشي». Шайн коьрте хӀоьттинарг хьабашин лай валахь а, цуьнга ладогӀарца а, муьтӀахь хиларца а весет до ас шуьга. «فإنه من يعش منكم ير اختلافا كثيرا». Шел тӀаьхьа шух ваьхначунна дуккха а къовсамаш гур ма ду. «وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة». Динехь керла юкъадаьхна долу белхех ларлолаш, боккъалла а и белхаш тилар ду шуна. «فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». И къовсамаш гучудевлла, динехь керла белхаш юкъадаьхна йолу и зама шух цхьаьна тӀекхачахьа, цо сан суннат леладойла. Бакъонна тӀехь хилла болчу, нисбелла болчу халифийн суннат леладойла. «عضوا عليها بالنواجذ», и суннат шайн кхелашций схьалоцийла аша. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехьа довзийтина вайна ша дӀаваьллачул тӀаьхьа къовсамаш гучудевр хилар, бес-бесара тобанаш, кхетамаш, ойланаш яржар хилар. Ткъа цу тобанех хӀора а ша бакъонна тӀехь хеташ ю, ша нийсонна тӀехь хеташ ю. «كل حزب بما لديهم فرحون». ХӀора тоба а бакъо шегахь гуш ю, шегахь долчуха дозалла деш, йоккхаеш ю. Делахь а пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и тобанаш, ойланаш, кхетамаш даьржинчу хенахьа бакъо мичахь лаха еза, кху хьадисехьа билгалдина вайна. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Сан суннатах тасалойла шу. Бакъонна тӀехь болчу, нисбелла болчу халифийн суннатех тасалойла шу. И сунната шайн кхелашций схьалоцийла аша», боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара и суннат шайн кхелашций схьалоцийла аша аларо гойту вайна и тобанаш а, бес-бесара йолу и ойланаш, кхетамаш а чӀогӀа дукха хир хилар. Буьрса хьоькхуш долу мехаш санна, цу галдевлла долчу кхетамаша адамаш галдохур хилар. Цундела пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьолехьа шен суннатеха чӀогӀа тасало аьлла. Хьайна дӀахеца ца лууш, кхелашций тӀетасавелла, ахь чӀогӀа схьалаьцна йолчу хӀуманех санна, суннатеха тасавала везаш ву хьо, нагахь санна галвала хьайна ца лаахь. Цул сова суннат лелош хьо хилар, цу суннатах тасавелла хьо хилара, АллахӀ хьуна везаш хилар гойтуш йолу билгало ю иза. Цул сова хьо АллахӀан везаран тӀевуьгуш болу некъ бу иза. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀа боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». ХӀай Мухьаммад, ахь ала ахь цаьрга: нагахь санна шу АллахӀ везаш далахь, суна тӀаьхьадаза. ТӀаккха АллахӀан дезар ду шу. АллахӀа шун къиношна гечдер ду. Боккъалла АллахӀ гечдеш верг ву, къинхетаме верг ву. Ткъа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу суннатах тасадала, и суннат лело, цу суннатан некъа тӀехь дӀадаха, и суннат довза деза вайна. Цундела и Ӏалашо йолуша, кху сийлахь безачу мархий баттахьа, хӀора дийнахьа цхьацца суннат довзуьйтур ду вай. Вайн Ӏалашо деккъа цӀена и суннат девзина Ӏар яц, амма хӀора дийнахьа вай хьахор долу сунната вай дахарехь леладар, и суннат вайн амалшка дерзор ю вай Ӏалашо. Веза сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, АллахӀа вайн тавфикъ далар, хӀара беза сийлахь мархий бутт ша реза волчу агӀор кхаба а, дӀабахьа а, ийман, собар далар а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.